Оттон отойн сүрбел тыс күнүттен сагалан барта сүрбе хетте кихе астан сүйрен чурапчытаға кейін балыға инфекционы салатыгар кирді. Тақсыбыт бұғаланы Сихилия Италина Семенова белісті. Чурапчы кейін балығатын инфекционы отделение тыгар отойн хүрбалты күнігар ырғақтар үрдік температуралағы истерел жын кирбиттер. Бүкенне ұту субу ырғақ ақсаны әлбән улуыз кейін балығатын инфекционы отделение тыгар баппакка ырғақтары дерін очасковы балығатыгар ытарғы күхелінелер. Состояниялары средней степени тяжести ем болар, хорықтар гені легкой степени тяжести, тяжелый день пока ох. Эминен бүгін барда қатшылдан олар бұд, антибиотик толыру бар, растуардыр толыру балылар. Ырғақтар бары чүріпсі селенетігер бар, жағынай мағынтан шауырма атылған себеттер. Манан сеттерін чүріпсітағы Роспотребнадзор санитарный эпидемиологический лаборатория тігер ас анализін чинчию үйлеті ұтылар. Ырғақтар әппет мағынтан баран астар, онна сымывтары, маллардан сымывтары ылан бұл лабораторияға тұттар бұп бұд. Он тогда биологический материал, ырғақтардан, онна туақтардан, магазин, кафе, үлеттерден, ылылдан, эме лаборатория тұттырылыпты. Білінге тұрғынан эти анализдар оңылы тұралылар. Анализ түмеге бұға қолуан 5 сукостота бұғарылар кіқтақ. Онын күн бүгін инфекция көріңе чөпчуланы лік. Оттан ырғақтар температуралары түйен тұрғықтыра ортонан сыналанар. Айтелина Семенова, Сақа телевиденте, Чурапчы.